Oke teman-teman, kita hari ini testing lagi teman-teman ya. Kita balas dendam minggu kemarin teman-teman. Ini teman-teman, umpan yang super mocel kemarin tuh teman-teman. Ini udah kita kasih triple hook teman-teman ya. Ini dia teman-teman. Semoga nggak moncel hari ini teman-teman ya. Kita tes teman-teman ya. Semoga strike teman-teman ya. Kita datangnya jam 5:30 nih teman-teman. Strike teman-teman, boys, mocel teman-teman. Kan mocel lagi dia teman-teman. Waduh, hancur ya teman-teman. Padahal kita udah pasang triple hook teman-teman ya. Strike teman-teman. Wah, mocel. Strike teman-teman. Mocel. Ih, besar teman-teman. Ngeri samarannya teman-teman ya. Duh, mocel aja teman-teman. Apa ini harus dikasih nama spot si gabus suka moncel teman-teman ya. Besar tuh teman-teman. Cek teman-teman. Wah, mocel teman-teman. Aduh, besar tuh teman-teman. Aduh teman-teman. Cek teman-teman. Cek teman-teman. Monster teman-teman. Cek teman-teman. Wow, monster teman-teman. Cek teman-teman. Wow. Wis, monster teman-teman. Akhirnya teman-teman. Wis, jos teman-teman. Wow. Teman-teman. Akhirnya, aduh. Kemana nih? Wow, besar teman-teman. Wow. Monster teman-teman. Jos. Wow. Mantap teman-teman. Jos, gokil teman-teman ya. Wow, besarnya teman-teman. Babon. Is. Padu teman-teman. Oke teman-teman. Mantap. Wow. Oke teman-teman. Akhirnya teman-teman kita menggunakan ini teman-teman ya, jump frog. Dapatnya babon teman-teman. Wow. Mantap teman-teman ya.
spotnya memang padu teman-teman. Strike teman-teman. Wah, strike teman-teman.